Czemu ją wyciep sekretarka? Tak jakoś i bez latu pizło mi, siąd lot, ale jakbych Blank tego nie merknął, Blank nie przywilował. Miałem ino nadzieję, co z rańca przy śniadaniu moja staro mi gryf nie powinszuje, można i będzie miała jakiś krzykowny gyszynk dla mnie, a ona mi ani pyrsk nie powiedziała, jak wylazowała do roboty, a o winszowaniu, lebo gyszynku Blank już gotki nie było. Myślę, że chociaż dziecka będą pamiętać tyle, co one też weczkały śniadanie i nie ozwali się ani słoweckim. Jak jechał do roboty, człowiek jak się tak jakiś samotny, taki można, jak ci toterowskie mądroki go dają, niedowartościowany. Jak ino w los do biura moja sekretarka szykownie mi powinszowała na ten mój geburstag i na doczkaniu poczułem się o wiele lepszy. Wtoś jednakowoż umie pamiętał, nie? Miałem mocka roboty, bakołek tak można do drugiej po południu, kole tej godziny wlazła rań do biura ta moja sekretarka, rzekła ku mnie: dzisiaj jest taki grytny dzień, na przydowek jest was panoczku geburtstag, to można wykludzilibyśmy się jakaś do kupy, do jakiegoś restaurantu, zjedli wrosztramski łobiot, szmektny łobiot. Zaroski, żech się zgodził i to ci było najmilejszo rzec, jako żechu z rańca usłyszał. Pokwanskaliśmy się wroz do takiego naistot całbrownego restaurantu, zjedliśmy szmektny łobiot, we przyjemnej atmosferze wysłepali po rampusów wina. We drodze powrotnej do biura ta moja roztomiła sekretarka powiedziała mi jeszcze: dzisiaj jest taki naisto piękny dzień, eli musimy się teraz wracać nazad do tego ośmiwego biura. No, tak po prawdzie to nie musimy, odpowiedział jak dziołsze. No to pójdźmy do mnie, ja? Dała do wymiarkowania sekretarka. Oni śluknęliśmy się jeszcze po bumbce koniaku, po rozprawiali deczko, a ona na ostatek zasugerowała: chyba nie masz nic przeciwko temu, jeśli opójna do drugiej izby przebleka się we coś bardziej wygodnego. Jest, derkuj się, no przecam, zgodziłem się bez chwilki wakaniu. Poszła pomaluśku do drugiej izby, obrtała się ku tym ogibami, jak jakoś Klaudia Schiffer albo inkszo Naomi Campbell, tyż mi była opolona choby razinku, przytruciła się z Egiptu. Po paru minutkach wylazła ze tabletem, na który była szykownisto dorta do kupy ze moją starą, dzieckami i świekrą. I wszystkie mi gryfnie zaśpiewali 100 lat, 100 lat. A jo kurwa siedział jak na zofie we samych fuzeklach. Berał Eugen z Pnioków.